Sekarang kita menyanyikan buku ND nomor 666, Ikodo Buano Tabarita. Ini catatannya supaya kita memperhatikan pasangan nada yang satu ketuk itu terdiri dari not 1/8, terus ada titik 1/16, not 1/16, dengan pasangan nada satu ketuk hanya 1/8 dan 1/8. Jadi kalau saya nyanyikan sebelum kita nyanyikan lagunya, seperti ini kira-kira perbedaannya ya. Ikondo buano tabarita tu inganana holomi ima holong nang hasitongan dame nama noktongi dame nama noktongi ai nong bicar. Jadi setiap ada ketemu pasangan nada satu ketuk itu 1/16, terus ada 1/8, terus ada titik 1/16 dan ada not 1/16, rasanya ada seperti tenggang waktu, seperti dihentak-hentak. Ikondo buano ta, bukan ikondo buano, ikondo buano tabarita, tapi sebaliknya pada bagian ima holong nang, bukan ima holong nang hasito, bukan begitu. Ima holong nang hasitongan. Oke, itu saja catatannya. Kita nyanyikan buku ND nomor 666. Ikondo buano tabarita tu inangana holomi ima holongan hasitongan dame nama noktongi dame nama noktongi ai mangbicar do hati Tuna holoni puasane Kristus hotoko saling mai ikon ende hono tapujian pasangapun tuhatai natuk manaluhon najahat nang senjata perangi nang senjata perangi ai nang bicar do hati uron nungasal puna holoni kuasane Kristus hotoko saling mai Ikondo buano tabarita didatata donagai dilehon anak sasadana manobus pardosai manobus pardosai ai nang bicar do hati urun nungasal puna holomi kuasane Kristus hotoko saling mai ikondo hitam kapindakon Yesus Kristus para tubusi asa kutorok nana olo
manjakon asik tongi, manjakon asik tongi. Ay nang bicar do hati urang, ningasal punaholomi. Kuasa ni Kristus hokoko, saling mengenai. Yuk kita nyanyikan sehari ya, dirasakan beda ketikanya ya. Dirasakan beda ketikanya. Ikono boano tabarita, tuinganan na holoni, imahulong na hasitongan, dame naman ang tongi, dame naman ang tongi. Ay nang bicar do hati uron, ningasal punaholomi. Kuasa ni Kristus hokoko, saling mengenai. Ikon ende holot tapujian, pasalat kong tuhatai. Natukan aluhon na jahat, nang senjata perangi, nang senjata perangi. Ay nang bicar do hati urang, ningasal punaholomi. Kuasa ni Kristus hokoko, saling mengenai. Ikono boano tabarita, niwatata do rajai. Dilehon anak sasadana, manobus kardosai, manobus kardosai. Ay nang bicar do hati urang, ningasal punaholomi. Kuasa ni Kristus hokoko, saling mengenai. Ikono boano tabarita, satu torok nana olo, manjakon nasib tongi, manjakon nasib tongi. Ay nang bicar dani orang, ningasal punaholomi. Kuasa ni Kristus hokoko, saling mengenai. Ya mohon maaf tadi ada kesalahan membaca lirik lagu, tapi sekali lagi mohon diperhatikan pasangan nada yang saya jelaskan.